Ciao, io sono Leonardo E io sono Vittoria. siamo qui a intervistare Chen Yang-hong e niente. Vai con le domande. Chen, durante l'incontro di stamattina hai detto vivere richiede forza. Puoi spiegarci meglio? Pendant la rencontre de ce matin, tu as dit vivre demande de la force. Est-ce que tu peux expliquer un peu plus? De la force, parce que oui, je parle beaucoup de la force, parce que ça c'est quelque chose très important pour grandir en tant qu'enfant, parce que aussi pour vivre. C'est-à-dire en tant qu'homme, il faut avoir beaucoup de force pour faire ce qu'on aime faire, pour défendre ce qu'on aime faire, pour défendre ce qu'on pense c'est bien. Lui dice che lui parla molto di forza che è necessaria per crescere, per poter difendere le proprie idee, per poter confrontarsi con gli altri senza perdere la propria identità, e ci vuole forza. Questo concetto di forza che lui porta avanti nei suoi libri. Perché hai deciso di diventare sia scrittore che illustratore per bambini? Pourquoi tu as décidé de devenir soit auteur qu'illustrateur de tes livres? Parce que je commençais à faire des livres, c'est ma maison d'édition qui m'a demandé de faire des illustrations au début. Après, parce qu'il y a une chose, mon enfant c'est pas comme le vôtre, parce que vous avez beaucoup de beaux livres à la maison, à la bibliothèque. Allora, io ho cominciato perché un editore è venuto a chiedermi di illustrare un testo, per cui sono nato proprio come illustratore. Io ho avuto un'infanzia molto diversa dalla vostra, voi avete dei bellissimi libri. Nella mia infanzia io non ho avuto libri. Oui, parce que quand je suis petit, quand je suis à votre âge, en Chine, ce n'est pas comme en Italie. Perché quando ero piccola, in Cina non è come in Italia, Ouais. adesso. C'est parce que si vous commencez à lire mon livre Mao et moi, vous allez comprendre. Parce que il y a un mouvement politique quand j'étais petit, donc je n'ai pas vu tous ces beaux livres. Perché quando io ero piccolo abitavo in Cina, c'era un movimento politico tale per cui non giravano libri, non esistevano i libri. Donc après quand j'ai commencé à faire des livres pour enfants, une part je revivre dans mon enfance, et après aussi je suis devenu de nouveau un enfant puisque je n'ai pas vu, maintenant je vais le faire. Allora, visto che non ho avuto libri per bambini, quando ho iniziato a raccontare delle storie e a illustrarle, ho voluto in qualche modo rivivere la mia infanzia da una parte e ritornare bambino, no? Per poter raccontare delle storie per bambini. Le plus important c'est parce que j'aime bien les enfants, bien sûr. La cosa più importante è perché a me piacciono molti bambini, mi piace raccontarmi a loro. Sei nato in Cina, ma da molto vivi a Parigi. Occidente e Oriente sono due mondi molto differenti. Come fai a convivere con questi due mondi? Tu es né en Chine, tu vis à Paris, en Occident. Ouais. Donc Occident-Orient, comment est-ce que tu peux trouver un équilibre entre les deux cultures qui sont vraiment très différentes? Oh, si, c'est différent, mais en même temps, les choses fondamentales, ce n'est pas différent. Ce n'est pas? Différent, parce que nous sommes des hommes. È molto diverso, le culture sono molto diverse, ma le cose fondamentali sono uguali, perché siamo tutti degli uomini. Parce que ça, c'est l'humanité, qui est la valeur universelle. On peut pleurer pour la même chose, on peut rire sur la même chose, on peut partager la joie pour la même chose et pour la même cause. Parce que peut-être on est physiquement différent,
couleurs différentes, mais on a même l'âme en tant l'homme. Perché l'umanità è una sola, per cui possiamo essere fisicamente diversi, avere dei colori diversi, ma in fondo piangiamo per la stessa cosa, ridiamo per la stessa cosa, combattiamo per la stessa causa. Per cui l'umanità è una. Che rapporto hai con i tuoi personaggi? Che rapport tu as avec tes personnages? Bon, c'est moi. Sono autobiografiche, è lui, sono... Pour chaque personnage, il y a une grande partie de moi, donc c'est normal. Parce Ogni que quand on personaggio ha fait, una parte di me. et on raconte en fait, bon, ça c'est pas mon histoire, je suis pas, par exemple, le prince tigre, je suis pas allé dans dans la forêt vivre avec les tigres, bien sûr non, mais en même temps c'est ce que je vais faire. Perché una parte di me è sempre nel personaggio. Ora, nel Principe Tigre io non sono andata nella giungla, ovviamente. Voilà, le petit garçon c'est moi. Però Ven sono io, in qualche modo. Le petit garçon c'est ce garçon-là je veux être. È quello che vorrei essere. Per cui sono io e i miei desideri. Et je prends la main de tous mes enfants et dis bon voilà, c'est ça, on va la voir, on va les rencontrer. E prende tutti i bambini e gli dice va bene, andiamo insieme a vederlo, no? Andiamo Voilà. a scoprire questa cosa qua insieme. Donc c'est cet enfant-là qui va nous raconter et pourquoi je vais voir les tigres. E per cui è il bambino che ci racconta perché, no? Vive questa avventura e perché noi vogliamo andarla a conoscere. Vous connaissez mes livres? Conoscete i suoi libri? Oui. Oui. Si, lequel? Quale conosci? Quale preferisci? Io e Mao. Ah. Io e Mao. Ecco, all'inizio di Io e Mao c'è proprio, no, racconta quello che lui viveva, il fatto che non c'era possibilità neanche di scrivere, si diceva oggi, questa mattina, trovare delle figure, no, attraverso le fissure, attraverso le crepe del muro, no? Per cui questa immaginazione. Poi anche la tigre. Parce que je suis été à la mostre de Scandiano. Ah, il était passé chez l'exposition de Scandiano. Ah. Mais tu Ouais, étais petite. Oui. Era molto piccola. 5 ans. Aveva 5 anni. E... Avec mes professeurs De à l'école. l'école. Ah, con la scuola, con la classe. E ti sei innamorata del principe tigre? Sì. Elle est amoureuse du prince tigre. Sì. Ok, grazie mille. Prego. Grazie. Ciao.